Halo guys, kembali lagi di channel F dan E. Di video kali ini kita bermain Hero Strike tapi versi langsung aja kita main. Udah mulai guys. Oke. Let's go. Aku udah main. Udah level 4. Coba. Hero-nya tuh ada yang baru guys. Dia tuh ininya nggak mati. Aduh, boom boom boom, mati ya, boom. Wah, lama banget sakit banget. Nyampah lagi dia. MVP apaan sih buat aku pakai hero ini apa sih namanya, lupa lagi. Ini damage-nya sakit loh, kalian pasti tahu dong. Masa nggak tahu sih? Aduh, sakit banget ya. Bapaknya, aduh, skill shot gila ini. Matinya orang. Mati satu, mati dua. Mati tiga. Astagfirullahaladzim. Erosial guys. Ya, benar. Selamat Idul Fitri ya guys ya. Maaf lahir dan batin. Selamat hari raya Idul Fitri. Astaga, -3 no. Jangan lama lah isi burunya, ucok. Mati orang. Boom. Dia bilang mati guys. Dia nggak percaya kepada diriku. Oke, awas. Mati. Aduh, kepencet ucok. Mati satu. Aduh, astaga, beban kali eman mah sakit banget. Menurut aku ngegel gak sih tadi? Duh, kena tuh. Kena dia nih. Kena dia. Mati dia. Mati dia. Bilang mati. Mati satu lagi. Nice. Aduh, beban banget. Kalah.
awas kena. Aduh. Gara-gara aku kah? Guys. Aduh, jangan kesini dulu. The battle will end in 30 seconds. Aduh. Kenapa lagi? Beban begini gak usah. Bukan apa. Nice. Mati. Five, Tolonglah. 3, Nah itu bubun. Guys, ronde ketiga ya guys ya. Kali ini aku gak akan kalah. Ini lagi mode superstar. Random, nice. Penting levelnya naik dikit lah. Mati. Astaga, buku apa masih penuh. Ini pelurunya lama banget. Mati, nice. Mati lagi. Gak ada apa. Sik lu Yura. Waduh, no. Mati. Boom. Dak, sekarat banget Raidon. Kayak bisa diem gak lu? Nah guys, aku skip dulu. Oke guys, ini sekarang mode duo ya guys, tadi kalah juga. Nah kan, mati. Bot lo guys. Bot padahal bot. Timku juga mati. Enggak kan? Ya, tim aku mana? Ucok. Ini kan? Ya elah. Beban. Video kali ini jangan lupa like, comment, share, dan subscribe.
Dadah channel Farhana dan Fatih atau F dan F. Dadah. Wow, tokorok.